Alara, un còp, a la Rivièira, i aviá una femna que s'èra maridada e cada nuèch lo seu òme partissiá. Partissiá e tornava pas que lo matin, nimai sabiá pas ont anava. E las annadas passèron, 10 ans, 15 ans, belèu 20 ans. E al cap de 20 ans, aquela femna volguèt saber ont es que lo seu òme se n'anava. Alara, après sopar, se n'anèt al lièch e faguèt semblant de dormir. E, coma de costuma, lo seu òme se levèt, dubriguèt la pòrta de la cosina e se n'anèt defòra. La femna tot doçament se levèt tanben e se n'anèt tanben defòra. Dins la cort, davant l'ostal, vegèt pas mai lo seu òme. Vegèt un can, çò que se ditz en d'autres païses un chin o un gos, un can gròs. E aquel can fèt lo torn de la cort, sautèt sus la paret e se n'anèt luènh. E de l'autra part de Viaur s'ausiguèt de cridals coma de lops, u, u, u. La paura femna, aquò èra en plen ivèrn, agèt paur. Mès voliá pas tornar dintrar a l'ostal sens saber çò que fasiá lo seu òme. Alara, jos la cobèrta, i aviá un carri. Aquel carri èra plen de fuèlhas secas qu'aviá amassadas per las vacas, pel far jaire las vacas, per far la palhada de las vacas. E la femna montèt sul carri e se jaguèt dins las fuèlhas. E esperèt aquí. Aviá paur, tremolava, las dents i picavan e se reganhava. Alara, tot d'un còp, al cloquièr luènh de Bornhonac, s'ausiguèt sonar mièjanuèch. E al darrièr còp de mièjanuèch, lo can gròs tornèt sautar sus la paret e teniá dins lo cais una auca grassa. E lo can tornèt dins la cort, anèt sul carri e se metèt a manjar l'auca, n'ausissiá cròc, cròc, cròc. Quand lo can agèt manjat l'auca, agèt manjat l'auca, tornèt sautar sus la paret e se n'anèt. E la femna aviá talament paur que davalèt de sul carri, se clauèt dins l'ostal, mès se n'anèt pas al lièch. Tornèt empusar lo fiòc, que cremèsse coma cal, e se seguèt davant lo fiòc. E esperèt, e se metèt a, sortiguèt lo chapelet, se metèt a dire la pregària. E lo primièr rai de l'alba donèt per la fenèstra. La pòrta se dubriguèt e l'òme dintrèt. E l'òme diguèt: «Qué fases aquí, femna?» E la femna te respondèt: «Dempièi que soi maridada dambe tu, voliá saber ont anavas la nuèch. Aquesta nuèch soi sortida per te veire ont anavas.» E l'òme demandèt: «Alara, diga-me de qu'as vist.» «E ben, dins la cort ai vist un can gròs, un gròs can, e aquel can a sautat sus la paret. E puèi, puèi ai ausit coma de lops que cridavan de la Viaur. E puèi, apièi aquel can es tornat e portava una auca. E apièi, e puèi s'es metut sul carri, s'es metut a manjar l'auca, e ai ausit los òsses que clicavan coma aquò, cròc, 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 cròc. E puèi soi tornada dintrar a l'ostal.» Alara l'òme diguèt: «Escota-me plan. Aquel can qu'as vist, aquel gos, aquel chin qu'as vist, aquò èra ieu, perque cada nuèch me cambie en bèstia e vau redolar amb los amics. E aquela auca l'aviá panada al vesin, e l'ai manjada. Mès se aviá sachut que tu èras sul carri, t'auriá manjada tu coma l'auca.» Aquí donc la primièira del drac. Es uls coflats de lor glòria qu'an besit los francimands dins lo ben grand de l'istòria que direm los occitans, dins lo ben grand de l'istòria que direm los occitans. Alara, aqueles contes, los ai pas ieu inventats, son de contes del meu ostal. Çaquelà lo primièr libre que publiquèri s'apelava Contes del meu ostal. Aquò es principalament la miá maire que los me contava. Èra pas la nòstra lenga de vièlhs de 80 ans, pas digús que se sovengue e nos rauban los enfants. Còps de caps per una pòrta, los falords a l'espital. Una chucador pro fòrta per casca lo Sant Grasal. Una chucador pro fòrta per cascun lo sang glaçat. Los Contes del Drac son pas estats publicats encara per la Cançon Ocelana, mès son entièrament del meu ostal, de la mia maire, que alara ai publicat un libre, çaquelà, que se ditz Contes de Balsàs, perque la mia maire, de son nom de familha, es una Balsàs. E n'i a un d'aqueles Balsàs qu'es pro celèbre, aquò's l'escrivan francés Honorat de Balzac. Soi nascut a Crespin, dins lo Segalar. Al pè de Crespin, i a Naucèla, e pas luènh de Naucèla i a Camjac. Es a Camjac qu'i a lo castèl del Bòsc. Lo castèl del Bòsc, aquò's lo castèl de la familha Tolosa-Lautrec. La sieuna òbra, tota, Bodon l'escriurà en occitan. Un primièr roman, La Grava sul camin, en 1956. Puèi, La Santa Estèla del Centenari, en 60, en 64, Lo Libre del Grand Jorn, en 66, Lo Libre de Catòia. En 72, Bodon escriu La Quimèra, qu'es un roman istoric. La caça de la quimèra, res non val l'electrochòc, coma lo mal de la tèrra, escupís sang e fòc. Uèi Bodon es en Argièr, au títol de la cooperacion. Professor agricòu, lo sieu mestièr. Li sieunas vacanças, lei pren au Vialar dau Pas de Jòu, sul Larzac. Aquí, lòga lo presbitèri d'aqueste vilatge ancian. Aquí es la primièra estada d'aquel païsan. La segonda es aquela, aquel païsan aviá un can, un polit can de campanha qu'èra per gardar las vacas. Mès ara que i a la clotura electrica, la cauçadura electrica, an pas besonh de can per gardar las vacas. E un jorn, un mossur de Sent Africa passèt en autò amb la siá femna, la siá familha, e davant la bòria vegèron lo can. E duèi, sabètz que aquò's la mòda, a Sent Africa, d'aver de salas de manjar rustica, qu'apèlan, i a un cabinet rustic, una taula rustica, alòrs, çò que podiá far pus rustic, aquò seriá un can. La femna diguèt: aquel can seriá d'estile de la nòstra sala de manjar, que nos cal crompar lo can. E crompèron lo can, lo prenguèron a Sent Africa. E lo metèron dins lo salon, e lo sonhèron, aquel can èra polit. Mès la fièira arribèt, e lo can sortiguèt per se passejar amb la patrona. E sul fieiral, i aviá un païsan que menava un vedèl, e lo can descapèt a la patrona e mordiguèt lo païsan, perque aquel provèrbi que se ditz a Sent Africa: prenètz un can de campanha a la vila, lo primièr que mordís es un païsan. Ei perduda la mia guèrra, blanc e d'òr es ma color. Se me ganhan la mia tèrra, mascaràn la mia dolor. Se me ganhan la mia tèrra, mascaràn la mia dolor.